يعني 100 حتى بالصج يعني اسلوبها خرا. Ethan? Thank you. صج. Who the hell else was I gonna choose? Ethan. Mia, I know you've been through a lot. We need to talk. You had something to do with all this, didn't you? Look, Mamma I just want to know mia. the truth. Ethan, I honestly don't remember. Try. ولك شوف Is that the السفينة. boat? How the fuck did that get here? هي هذه القصة. السفينة جت هني بسبة ايفلين. Oh, you're okay. What the hell was that? What the fuck? What is that? What is that? Mommy. This way. والله. نلعب بمية الحين؟ You better start running. Ethan? صدق؟ الخامس؟ خامس ولا ريفيليشنز؟ صح؟ ايثن. Ethan? Ethan? Ethan! Ethan! ماما ميا. الخامس مال ريفيليشنز صح؟ الجزئين. توني ادري تصدق؟ ان التكملة بالخامس. الخامس؟ اتذكر الخامس ما له شغل. بابا كنت مضيع. خامس are you sure? ايه اتذكره اللي كنا بافريقيا ما ادري وين. What was that? هلا هلا I notice you, I notice you. Oni-chan, I notice you. Me notice, me notice. They're dead. They're all dead. What is it? The engine room. What the fuck are you talking about? She killed them all. Fuck. What the hell is going on? We need some weapons. Is there any weapons on this ship? I don't know, but... Let's go this way. Maybe we can get out of here. النهاية تقتل المتحولة، تذكر؟ متحولة قصدك هني؟ العيوز؟ الياهل؟ ايه. موكي، welcome، welcome موكي. ابو خامس، اتذكر اخر شيء ويسكر من زمان، والله ناسي ترى، ناسي. عقب شنو؟ عقب شنو اخذ ال coin؟ عقب شنو؟ راحت المنطقة. ذكر ويسكر اخر شيء، بس من زمان ترى ناسي. ويسكر واحدة متحولة ثانية. ويسكر واحدة متحولة ثانية. ناسي والله، تصدق؟ كابتن اد، chief engineer، ام. Must been hiding from something. طيب نخش وشوف ايش صار فيه، بس كيف. He's not لكن واحد من خش مسكين بالحمام وواحد من خش بالكبت. She's inside me, she's inside everyone. عشتني قشعريرة اللعبة الزفت. بيلت 87. أنابيل، أنابيل اسم السفينة. بيل. Settle down, little girl. Settle. Are you remembering? What? What are you? أفلن. أفلن. هذه أفلن ترى تعتبر bio weapon، حالها حال Mister X وش اسمه نمسيس، وحتى جاك الحين يعتبر نفس طاقة نمسيس، كلهم bio weapons، يعني مستخدمين ال bio weapons عليهم، وكلها من هذه أفلن بس باسلوب جديد، تعتبر حالها حال نمسيس وكذي. فغريب ال style الجديد مال ريزنت. قبل كانوا ال badass تايرنت، مستر اكس، نمسيس، الحين لا، صار الموضوع سايكولوجي اكثر، وفي قصة من ناحية ال human شوي شيء كذي. فصارت ايفلين، والجزء الجديد ليدي ديمترسكو، مو ال medieval، العصر الفيكتوري. ففي تغيير حق الاكشن شوي، صار قصة فرق الشخصيات. حتى لو تلاحظون ان بالجزء هذا نفس ماجرت تتكلم تحسها شوي ذكية بس هي متحولة، جاك نفس الشيء ولكن انه مينون ومتحول، لوكاس هم نفس الفكرة، في قوة بس في عقل. بس بالجزء الجديد الثامن انا ما ادري عن ليدي ديمترسكو وماجرت هذيل ال vampires او لا، بس هم شنو؟ مخهم كامل، يعني حالهم ناس طبيعيه، يعني اوضاعهم طبيعيه حيل، يعني مخهم ما في شيء، بس super power. شلون الطريقه ما ادري، بس لو ترجع على تايرنت ونمسس وهذا تحسهم إيه. You said we could be a family. What are you talking about? You said! Wait! I'm tired of waiting. Please! Hello, Trevor. Come. Do you remember me? Hi, أول شيء ever ما ناسي والله. فكرني. I'm with the group of three guys. I'm with the group. في انا اتذكر اكثر من group، فممكن yeah nearly ها ممكن اللي يكونوا نسيتهم اثنين نسيتهم. And في اي okay تذكروا قليلا، اتذكروا. Welcome حبيبي، والله never حبيبي، تسلم تسلم. قاطع صار لك فترة مو موجود. Welcome back man, welcome back. Uh-oh، شنو في كلام؟ Watch it. What? Why? You need to remember, so we can be a family. الله يعينك يا صديقي. لا it's okay, it's okay, no worries man, no worries. Alan, you're getting worse. She must have infected me during the attack. And I'm too far gone anyway. But it serves me right. It's my fault she got out. Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm going to let you die. She didn't attack you? شوف الساعة حمراء. Part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening. Here, take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this. Okay, Evie. Where are you? Evie اللي هي ايفلين. والله Special Operation Division, Director Allen, Droney, and Carter Mia Witness Winters. Caretaker Mia Winters. Recent reports suggest that if Evelyn remains at her current location, she is in high risk of being stolen by opposing organizations. Your orders, therefore, are to transfer Evelyn to a Central American branch to safekeeping until further notice. During transfer, be sure add her to the following protocols. Act potential guardians for Evelyn or those time to avoid. طلعوا اصلا هذول يعني شركة امبريلا قاعد يسوون مثل bio weapons ويروحون يبيعونهم حق دول علشان كذي، وهذول الحين في ناس جايين يبوقونها. Killer. صح. Nice. يبوقونها. She's close. She's vomiting. Damn, I'll have to reset. How's it going? She's vomiting. Far more in excess of her body mass. Oh, great. We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. All right, we need to find her, and fast. This is getting out of hand. Agreed. كل مية كانت حيل شكلها ناسية. خلين تعب انه قاعد تحوشه مشاكل بالنوم. يا اخي انا وايد احس انه قاعد تحوشه مشاكل بالنوم، اضطراب بالنوم، ما ادري شنو، ما ادري السالفه. نايم عدل بس للحين احس فيني النوم. والذين الارهاق ما ادري شنو الحل معاه. والله صدق متعب متعب. انا الحمد لله يعني اكلي زين، فيتامينات، multivitamins، سوالف. اكو ارهاق. انا استغفر الله شو اسمه. Alan, I think she's on the other side of this door, but I don't have a key. Try to melt down the lock. You're on the bottom level, right? Check our luggage. Are you mad at me, Mommy? No, Evie, I'm not mad. Wait, what did you call me? I don't want to live at the lab anymore. I want a house. And I want you to be my mommy. Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me. Right now, okay? Where are you, Evie? والله الأسباب غير معروفة، لكن أنا من زمان على هالوضع مالي وقت. إيه هذا كله ترى من الإرهاق و يعني ما أدري شلون، استغفر الله. صدق شيء متعب. حيل شيء متعب مو شوية. Evie, wait! Did you find her? Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere. I told you so. Are you okay? You just worry about getting Evelyn back. الله كريم. علقت علي. اوف. You can attack remote bombs to enemies while grabbing with them. Did you find her? Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere. I told you so. Are you okay? You just worry about getting Evelyn back. Thank you for the host, AB. 182. تأكد. ايش؟ قاعد احاول اقطع عليهم القنابل بس ليش ما يصير؟ شو السالفة؟ وهقوني. هذا قنابل شو فيهم؟ Press R to donate a bomb that can be detonated by remote control. Please R. هذا جول. وين راحت الدور الثالث؟ Emergency safety lockdown system has been engaged. ويه، تعال اركض، تعال روح. Damn it. خذته. Alan? Alan, where the hell are you? مزعج مزعج هذا. واو. Oh, Ghost, thank you. Thank you, man. Thank you so much for the subscription. Thank you, thank you. بعد كبدي والله. Thank you so much, man. لطو. ايه بخلصها ان شاء الله. لا ما بقى شيء. وين اروح؟ ما احب ان اعلق كذي. هل لازم احط قنبلة مثلا؟ ولا طول هالوقت. ايه حيل يوتر. حط الشمس. How did you get here? Where's Evie? She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating. Well, it's a good thing I'm already dying. Don't say that. She trusts you. That little bitch, she never trusts. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie. Alan, I didn't mean listen. to call you that. She's Evie, trying to take control. You have to fight her. Evelyn, stop! Stop right now! Don't touch me, don't! طيبة ايفلين. اوه حولتها على طول، سوتها كندر ايج. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me. Have a good life. طيبة. والله He's out of control. We'll be together forever. Hey. الله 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 الله. هذه مو بنتهم، لا ما تعتبر بنتهم، هي bio weapon Umbrella مسوينها as يعني نفس طقة شو اسمه Nemesis، علشان يبيعونها حق دولة حق حروب نفس النووي. فصار في مشكلة فخشوها، قالوا لها Umbrella روحوا خشوها وهذا، وما قدروا يتصرفون وياها لان ياهل. Now do you remember? Yes, Evelyn. I remember. Can we be a family like before? No, Evie. We can't be a family. We were never a family. We will never be a family. Then I don't need you anymore. اقول لك كل هذا علشان تتذكر اخر شيء I don't need you. تمشي. هذا السالفه اللي. Subjects bio. ها شوف bio model destruction subjects bio weapon model only must be at before. المهم فوق هذا اول شيء، بس لا ما تعتبر بنتهم ترى. اوف وانا اسلحتي. مصيبة ايفلين، مصيبة. Maybe it still works. Ethan. I hope I make it in time. Okay. Bottom level. هني المكان الوحيد اللي يبين فيه وي ايثن كنا صح؟ Liar! Stop it, Evelyn! Fucking hallucinations. Where is she? روح. مصيبة. والله لاجرج Captain's cabin. والله ما بقى شيء، قربت على النهاية. ايه افتك من صدقك. انا ذاك السلاح شلون اخذه والله؟ خرب شكله. توني استوعب هذا كان في المستقبل، الحين في الماضي. طبعا يلا يلا. Special Operation Doctor Brown. والله. ايه. Good. فيلم الالغاز هذه. الشبز، اضبط الشبز. دعوة، ايش دعوة؟ اكل هذا. اروح المينتننس. وايد اسلحة ولوية، مجهز حق حرب. Janet, hey, how it's going? I guess half of you have passed all the time gets life is boring here. Up, bunker on the moon. Heard a kid, little girl laughing or something. Oh, maybe riot. If they the found her to see. Dark, light teeth. What's in the way then? وين الدري اللي هني هذا؟ دخ دخ. ترى جاي هني بس حق هالكلب هذا. انزل تحت. انا انزل تحت قاعد. The cable is completely fired. We are replaced. يلا كفو كفو والله نفسك انا فيني النوم، ابي افتك خلاص من اللعبه عشان اروح انام ان شاء الله. We need it down a petrol engine. بطيخ. بطيخ. تقريبا حقنا. هلا موكي. اوكي حطينا الفيوز، الحين باقي wire. والله من وين اجيب هال wire هذا؟ Okay. هلا هلا مصعب. صدناها. طاقة. أوف. لعبة تعب نفسيا الصراحة. الله see ya AB. Okay, good luck. كان عندي هذا. He's waiting. Ethan. Ethan? Ethan? Hey, shh, shh. I know. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped it. What do you mean? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this. What the hell is she? Now, what did she do to you? She infected us with her gift. That's what she calls it. I found her near a busted out tank in the bayou. Everything changed after that. So she infects you and then she takes control? No. Not exactly, son. She just... She forces her way into your mind, your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Oh, you're a different person after that. Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn. Listen, the girl just wants a family of her own. She's the key, all right? You find her, and you stop her. Ethan, free my family. Please. اه مسكين. Evelyn, stay away from him. Why? He doesn't love you. I can make him love you. Don't hurt him. Silly, I told you I'm not gonna hurt him. Don't you dare. So what? You're not my mommy. Remember? Mia, how? There's no time. You have to get out of here and find her. Here, take this. What? Wait, what are you doing? What are you doing? Saving your life. You need to go. I won't be able to resist for much longer. No. Now go kill that little bitch. No. No. Mia! No! Okay, you little bitch. Where the fuck are you? The depth. هذا مكان بترول، شنو هذا؟ باينري وبطيخ. Alpha 1, this is Bravo 1. Do you read? This is Alpha 1. Report. Did you find anything? A thorough search of the Baker property revealed zero survivors. Repeat, zero survivors. We did find evidence of a skirmish. Evelyn? Negative. However, we did find several encrypted messages from the Baker's son Lucas to an unknown third party. You can probably guess who that was. That's just great. We've had reports he's in the abandoned mine south of the property. I'm gonna go have a look. Roger that. We'll meet you at those coordinates. If you encounter Evelyn, orders are shoot to kill. Repeat, shoot to kill. باقي ثلاثة، خلصت هذول، باقي هذه واحدة ثلاثة. لويا، يلا بنخلص. البطارية. كلب. حيوان لوكاس. Axel, nice. But Wixon's mine. معناته هو قاعد يقص عليها. You guys really need to work on fixing that. Not only like a little kid, but she's about stupid as one too. Mom and Dad are still totally. But I was wondering. What happened to her? One kidnap more and الحبيب هذا كفو، يعطيك العافية كونشي. لازم احط بهذاك الجهاز فوق؟ سيروم. ان شاء الله الحين نخلص اللعبه ونفتك منها. حيوانة حيوانة. اوف حيوانه بطل كبدي عفست ام هذا كل شيء. راح الرصاص راح كل شيء. اوف. تعبت وانا العب، تعبت. حيوانة هذه هي عربانتها الزفت الزفت. اوه انا جيت بهالمكان. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone. هذه هي اللقطة. بيت. Leave me! This is your fault. Wham. Ethan, it's okay. It's okay. It's me. I know you didn't mean to hurt me. Kill him, Mommy. But you shouldn't have done that! It fucking hurts! He doesn't want to be my daddy? Then he can die. Now it's Mommy's turn to kill you. طلعت هي اللي كذي تسوي. حكم به. You're gonna be one of us. And then maybe you'll play nicely. I'm not playing. No! Get that away from me! I don't want your help! I have to do this! Oh, the hell? ترى والله. ايه هي اساس المشاكل. حيوانه. لا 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 لا. I just wanted a family. لك مسكين يدخل راح فيها. Use it! Playtime's over. حيوانه. اي والله من صدقك مسكين، انا كسر خاطري انه بيطلع بعد بالجزء الثاني فيلم هندي. والله مسكين ايثن. Play it safe. The night finally is over. End of the night. ثلاث achievements. والذين ولا وفجأة صار الصبح، 24 ساعة بالليل والحين صار الصبح فجأة. I'm Redfield. I'm glad we found you. The fuck took you guys so long? اي والله. Ethan? Mia. You made it. I'm glad. Did I? They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. طيبة. And what a long night it was. But not just for me. Mia and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. معود ما انصحك، لو راح ماخذ زاوية احسن. زين ارجع اخذ زاوية. Resident Evil واخيرا خلصناها. Finally. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt حادة جي. Rhody that everybody's dead. I was raised in a deep dark hole, a prisoner with no parole. They locked me up and took my soul. Go tell Aunt Rhody. Go بس الأغنية قوية. tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody that everybody's Call to him and he will come. She'll run to him like he's the one. His arms outstretched, but when she's done, he'll be torn apart. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. والذين التصوير قوي. Tell Aunt Rhody. Tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody that everybody's, everybody's, everybody's. هسي قصة حقيقية آخر شيء تأليف. تخيل. Normal, restart, destroy. Files obtained. كويس. 9 ساعات حلوة. Madhouse difficulty weapon Albert be added to the box in main game. Item secret defense will be added to main game. Okay. خلاص fuck it، خل نغير المود. تعبنا. اوف والله تعبت من اللعبة، تعبتني نفسيا. اوف خل الذين شلون اللعبة تدخل دش بمخ الواحد وتتعبك نفسيا. اوف اخ واخيرا. والله مشكلة حادة واخيرا من صدقك؟ شيء مو طبيعي ان خلصنا افتكينا. بضيفها بسرعة بال about، قلت لك راح تفكر اكثر من انك تخاف، ترى صدق ايه. بس من افضل العاب الرعب ايه، ترى وايد حلوة. وايد حلوة. ومتعبة نفسيا. بس لا حلوة، عشان كذا انا متحمس حق الثامن. ثام انتوا لو شايفين انا شلون قاعد العب هذا ال demo مال الثامن، تعبت نفسيا حتى بال demo.